Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda sizlere öksürüğün doğal yollarla geçmesi için neler yapabiliriz? Bunlar üzerine konuşacağım. Sizler için öksürüğe iyi gelen 14 doğal ürün ve tavsiyeden bahsedeceğim. Bazı doğal ilaçlar öksürüğü hafifletmeye yardımcı olabilir. Ayrıca bazı şifalı bitkiler ve takviyeler doğal da olsa ilaçlarla etkileşime girerek istenmeyen yan etkilere neden olabilir. Mutlaka eczaneden ürünler alınmalıdır. Takviye almadan önce bir doktor veya eczacının önerisi dikkate alınmalıdır. Bir de kısa bir not iletmek istiyorum. Videolarım genellikle abone olmayan izleyiciler tarafından izlenmektedir. %93 oranda. %7 abone olanlar izlemektedir. Bu oranın biraz iyileşmesi, yani abone olmaya önem verilmesi benim için önemli. Hiçbir ücret gerektirmeyen bir durumdur abonelik. Şimdi başlıyorum. 14 doğal öksürük kesici ilaç veya tavsiye konusunu maddeleştirdim. İlki bal. Araştırmalara göre bal öksürük belirtilerini hafifletebilir. 2021 tarihli bir araştırmada üst solunum yolu enfeksiyonlarında öksürüğü tedavi etmek için bal kullanmanın etkileri incelendi. Araştırmacılar balın hem öksürüğü bastırmada hem de antibiyotik ihtiyacını önlemede olağan bakıma göre daha üstün özellikleri olduğu bulundu. Başka bir çalışmada araştırmacılar balı yaygın bir öksürük bastırıcı olan dextrometorfanla karşılaştırdılar. Araştırmacılar hem balın hem de dextrometorfanın, yani bu etken maddenin öksürüğü bastırmak için görev yaptığını buldular. Balın bir denemede biraz daha, hatta yüksek puan aldığını gördüler. Bu da ilginç bir veridir. Bir kaşık bal ağızda biraz tutulur. Tabii bunun kaliteli, yüksek kalite özellikle bir bal olması önemli. Ağızda tutulduktan sonra yutulur ya da bitki çayı gibi bir sıcak içeceğe ekleyerek de balı tüketebilirsiniz. Balla ilgili benim videom var. Onu da bu görselden bulup izleyebilirsiniz. İkincisi zencefil. Zencefil anti-enflamatuar, yani iltihap iyileştirici özelliklere sahip olduğundan kuru veya astım öksürüğünü hafifletebilir. Ayrıca zencefil mide bulantısını ve ağrıyı da hafifletici özelliği vardır. Sadece birkaç eski çalışma zencefilin öksürük üzerindeki etkisini incelemiştir. 2015 yılında yapılan bir araştırmada zencefilde dahil olmak üzere geleneksel ilaçlarda kullanılan 10 farklı doğal ürün incelenmiştir. Araştırmacılar zencefil ve bal da dahil olmak üzere diğer ilaçların geleneksel tıpta sürekli bir rol oynadığını ve faydaları olduğunu göstermişlerdir. Üçüncüsü sıcak içecekler. Mevcut araştırmalar eksik olsa da 2008'de bir çalışmada oda sıcaklığında o derecede, yani çok sıcak olmayan sıvı içmenin öksürüğü, burun akıntısını ve hapşırmayı hafifletebileceğini göstermiştir. İlerlemiş soğuk algınlığı veya grip belirtileri olan kişiler içeceklerini ısıtmaktan fayda görebilirler. Aynı çalışma sıcak içeceklerin boğaz ağrısı, üşüme ve yorgunluk gibi belirtileri de hafiflettiğini bildirmektedir. Belirtilerin hafiflemesi anında gerçekleşebilmektedir. Sıcak içeceği bitirdikten sonra da bunun etkisi devam edebilmektedir. Rahatlatıcı olabilecek sıcak içeceklere örnek olarak hem besleyici olması nedeniyle kemikli et suyu çorbası, bitkisel çaylar, kafeinsiz siyah çay ve ılık su söylenebilir. Dördüncüsü buharlı ortam. Mukus ve balgam gibi ıslak öksürük sebeplerini bu düzeltebilir. Bu yöntemi denemek için kişinin sıcak bir duş veya banyo yapması, banyonun buharla dolması, bu ortamda bulunması önemli. Belirtiler geçinceye kadar birkaç dakika bu buharın içinde
kalınması önemlidir. Daha sonra serinlemek ve dehidrasyonu yani susuzluğu gidermek için de yeterli su alınabilir. Alternatif olarak insanlar buğu da yapabilirler. Beşincisi hatmi kökü. Hatmi kökü öksürük ve boğaz ağrısı tedavisinde uzun süredir kullanılan bir bitkidir. Bitki yüksek müsilaj içeriği nedeniyle öksürükten kaynaklanan tahrişi hafifletebilir. Müsilaj boğazı kaplayan kalın, yapışkan bir maddedir. Daha eski ve küçük bir çalışma marshmallow kökü, kekik ve sarmaşık bitki ekstresi içeren bitkisel öksürük şurubunun soğuk algınlığı ve solunum yolu enfeksiyonlarından kaynaklanan öksürüğü etkili bir şekilde hafiflettiğini buldu. Şurubu 12 gün aldıktan sonra katılımcıların %90'ı ilacın etkinliğini iyi veya çok iyi olarak değerlendirdi. Yapılan bir in vitro araştırmada araştırmacılar hatmi kökü ekstraktının kaplama etkisine de dikkat çekti. Antioksidan ve antiinflamatuar özelliklere sahip olduğu ve steroid olmayan bir antiinflamatuar ilaç olan diklofenak molekülü ile benzer bir rahatlama sağladığını bulmuşlardır. Hatmi kökü kurutulmuş bitki veya poşet çay olarak da mevcuttur. Kişi her ikisine de sıcak su eklemeli ve hemen içmeli veya önce soğumasını da bekleyebilir. Hatmi kökü suda ne kadar uzun süre demlenirse içecekte o kadar fazla müsilaj olur. Altıncı yöntemimiz tuzlu su gargarası. Tuzlu su gargarası soğuk algınlığıyla ilişkili belirtileri hafifletmeye yardımcı olmak için uzun süredir kullanılmaktadır. Tuzlu su gargarası mukusun gevşemesine ve bazı ağrıların hafifletilmesine yardımcı olabilmektedir. Ancak muhtemelen viral yükün azaltılmasına tam yardımcı olamayacaktır. Mukusu gevşetmesi ve atması için serum fizyolojik burun damla ya da spreyleri de kullanılabilir. 7. maddemiz bu ilginç bilinen bir madde bromelain. Bromelain ananastan elde edilen bir enzimdir. Meyvenin en çok çekirdeğinde bulunur. Anti-enflamatuar özelliklere yani iltihap giderici özelliklere sahiptir. Ve aynı zamanda mukolitik özelliklere de sahip olduğu gösterilmiştir. Bu özellik mukusu parçalayıp vücuttan çıkarabileceği anlamına gelir. Bazı insanlar boğazdaki mukusu azaltmak ve öksürüğü bastırmak için her gün ananas suyu da içmeyi deneyebilir. Ancak meyve suyunda belirtileri hafifletmeye yetecek kadar bromelain bulunmayabilir. Bromelainin takviyeleri mevcuttur ve öksürüğü hafifletmede etkili olabilir. Bu nedenle bu bilgi belki de ilk defa burada duyuyorsunuz. Bu anlamda önemlidir. 8. maddemiz kekik. Kekiğin hem mutfakta baharat olarak kullanımı hem de tıbbi kullanımları vardır ve öksürük, boğaz ağrısı, bronşit ve sindirim sorunları için yaygın olarak kullanılan bir üründür. 2015 yılındaki meta analizde çalışmada kekik preparatlarının kullanılmasının insanlarda öksürük belirtilerini hafifletmeye yardımcı olduğuna dair güçlü kanıtlar bulunmuştur. 2021'de yapılan daha yeni bir çalışma, kekik ve sarmaşık damlalarını bir arada kullanan kişilerin bronşit belirtilerinde, öksürükte ve genel yaşam kalitesinde iyileşme olduğu gösterildi. Ayrıca insanların kekikten elde edilen ekstreleri kullanırken çok az yan etki yaşadıkları da belirtilmiştir. Kekik kullanarak öksürüğü tedavi etmek için kişi bu bitkiyi içeren öksürük şurupları içebilirler. Örnek olarak da size ekranda gösteriyorum. 9. maddemiz asit röflü olan kişilerin diyet değişiklikleri yapmaları öksürüğü hafifletebilir. Asit röflü öksürüğün yaygın bir sebebi olabilmektedir. Asit röflüyü tetikleyebilecek gıdalardan kaçınmak bu durumu yönetmenin ve ona eşlik eden öksürüğü azaltmanın en iyi yollarından biridir.
her bireyin kaçınması gereken farklı reflü tetikleyicileri olabilir. Reflüye neyin sebep olduğundan emin olmayan kişiler en yaygın tetikleyicileri diyetlerinden çıkararak ve belirtilerini izleyerek buna başlayabilirler. Reflüyü en sık tetikleyen yiyecek ve içeceklere örnek alkol tüketimi, kafein, çikolata, turunçgiller, kızarmış ve yağlı yiyecekler, sarımsak ve soğan, nane, baharatlar ve baharatlı yiyecekler söylenebilir. Reflü ile ilgili benim 3-4 tane videom var. Bunlardan da yararlanabilirsiniz. 10. maddemiz kaygan karaağaç bitkisi. Kaygan karaağaç boğaz ağrısını ve öksürüğü hafifletmeye yardımcı olan yüksek düzeyde müsilaj içerdiğinden hatmi köküne benzer. Kaygan karaağaç suyla karıştırıldığında kaygan bir jel haline gelen bir madde olan mukus içerir. Ağız, boğaz, mide ve bağırsakları kaplar ve buradaki rahatsızlığı yatıştırır. Ayrıca iltihaplı bağırsak rahatsızlıklarını hafifletmeye yardımcı olan antioksidan maddeler içerir. Bir kişi bir çay kaşığı kurutulmuş bu bitkiden bir bardak sıcak suya ekleyerek içmeden önce en az 10 dakika demlenmesini sağladıktan sonra kaygan karaağaç çayı tüketilebilir. Bu bitki bazı ilaçların emilimini etkileyebileceğinden başka bir ilaç kullanılıyorsa aralarına 4 saat zaman bırakılması önemlidir. 11. maddemiz N-asetilsistein, NAC olarak da kısaltılmışı geçer. L-sistein amino asidinden gelen bir takviye üründür. Günlük doz almak solunum yollarındaki mukusu azaltarak ıslak öksürüğün sıklığını ve şiddetini azaltabilir. Bir meta analizde NAC'ın kronik bronşitli kişilerde belirtileri önemli ölçüde ve tutarlı bir şekilde azaltabildiğini göstermiştir. Kronik bronşit, mukus birikmesine, öksürüğe ve diğer belirtilere neden olan solunum yollarının uzun süreli iltihaplanmasıdır. Araştırmacılar hava yolu tıkanıklığı olmayan kişiler için günlük 600 mg NAC'ın kullanımının kişiye fayda sağlayacağını göstermektedir. Doktor müsaadesiyle bu doz 1200 mg gün olarak da yükseltilebilir. 12. maddemiz ilginç bir konu, probiyotikler. Probiyotikler öksürüğü doğrudan gidermez ancak bağırsaktaki bakterileri dengeleyerek bağışıklık sistemini güçlendirebilirler. Bu probiyotiklerle ilgili videomda bu görüntüden ulaşabilirsiniz. Sağlıklı bir bağışıklık sistemi öksürüğe neden olabilecek enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olabilir. 2013 yılında yapılan bir araştırmaya göre Lactobacillus adı verilen bir tür probiyotik soğuk algınlığının önlenmesine yardımcı olmada mütevazı da olsa bir fayda sağlanmıştır. Bu gösterilmiştir. 2016'da yayınlanan bir başka meta-analiz, probiyotik almanın çocukların solunum yolu enfeksiyonlarına yakalanma sayısını azaltmaya yardımcı olduğu ve buna bağlı olarak da dolaylı olarak öksürüğü azaltabileceği gösterilmiştir. Lactobacillus ve diğer probiyotikleri içeren takviyeler eczanelerde mevcuttur. Probiyotikler açısından zengin besinler de tüketilebilir. Keçi koyun manda yoğurdu, kimçi ya da lahana turşusu ev yapımı tercih edilmelidir. Bunlar probiyotik için önemlidir. Ancak gıdalardaki probiyotik birimlerinin sayısı ve çeşitliliği büyük farklılıklar gösterebilmektedir. Probiyotik açısından zengin gıdalar yemenin yanı sıra probiyotik takviyeleri de almak, ilgili doktor, eczacı önerisiyle soğuk algınlığını önlemeye yardımcı olacaktır. Solunum yolu enfeksiyonlarına yakalanmaktan kaçınmak her zaman mümkün olamamaktadır. Ancak hasta insanlarla temastan kaçınmak, düzenli el yıkamak, susuz kalmamak riski azaltmaya yardımcı olacaktır. Doğal yollarla mukusu kontrol etmek için bazı doğal ürünleri daha önceki maddelerde sizlere tekraren söylemiştim. Diğer bir ilginç bir maddemiz zerdeçalın ana maddesi olan kurkumin. Kurkumin balgam üretimini tetikleyen
enfeksiyonu azaltmada etkili olduğu gösterilmiştir. Anti-enflamatuar özelliği vardır. Bu da mukus atılımını kolaylaştıran bir faktördür. 14 olarak da diğer önlemler olarak üst başlıkta topladım. Bunlar kemikli et suyu çorbalarını tüketmek, vitamin, mineral ve protein içeren takviyeler almak. Bunlar enfeksiyonlara karşı direnmede vücudu besleyen ürünlerdir. Ayrıca soğan, sarımsak, brokoli, ananas gibi bazı besinlerin tüketmelik hava yollarındaki iltihaplanmaya karşı iyi bir seçenek olduğu söylenmektedir. Mukus, bebek ve çocukların nefes almalarını zorlaştıran bir faktördür. Uykuya dalmalarını engelleyebilir. Hatta fazla mukus, mide bulantısı ve kusmaya da neden olabilir. Mukusun normal işlevi enfeksiyondan korumak olsa da fazla mukus birikmesi tam tersine enfeksiyona da neden olabilir. Bu nedenle düzenli olarak temizlenmesi önemlidir. Fazla mukusu temizlenme için sterilize edilmiş burun aspiratörü kullanılabilir. Her kullanımdan sonra sterilize edilmesi önem arz etmektedir. Evet sayın izleyicilerim, bu videoda da sizlere doğal yollardan öksürüğün tedavi edilmesine yönelik önemli bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Ayrıca tamamen doğal içeriklerden oluşmuş öksürük şurupları da var. Bunları da size bir tablo halinde bu konuşmamdan sonra videonun sonunda ekrana gelecek. Onu da durdurup not alabilirseniz sizler için faydalı olacaktır. Umarım bu bilgiler sizlere yararlı olur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.